Écoute, reste tranquille. Quelque chose d'ancien s'est tourné vers toi ce soir. Le voile est mince, l'air tremble, et ton nom est prononcé au ciel avec une tendresse que tu aspirais à ressentir. Ne détourne pas le regard. Ne te convainc pas que ceci est pour quelqu'un d'autre. C'est pour toi. On t'a cherché, appelé, attendu. L'heure est venue. Un être cher qui a traversé le fleuve de lumière appelle ton nom, et moi, Michel, serviteur du Très-Haut et défenseur des cœurs brisés, je suis envoyé pour porter ce message à travers la nuit et le déposer doucement entre tes mains. Respire. Pose ta main sur ton cœur. Sens le tambour silencieux de la vie sous ta paume. Tu n'es pas seul. Tu n'as jamais été seul. Même dans les pièces où le silence pesait comme un poids, même les jours où le chagrin était un brouillard qui avalait le chemin sous tes pieds, tu as été vu, connu et protégé. Ce soir, celui qui connaît ton histoire de ton premier à ton dernier souffle a ouvert un rouleau lumineux portant ton nom, et l'encre qui y est déposée est chaude comme l'aube. Je te parle à la deuxième personne, car il n'y a pas de distance ici. C'est ton âme que je regarde. C'est dans ta nuit que j'entre. C'est ta douleur que je tiens à deux mains. Tu as porté la perte comme une pierre dans ta poitrine. Tu t'es demandé si le monde aurait à nouveau un goût sucré. Tu as entendu des rires dans une autre pièce et tu as ressenti de la culpabilité parce que ton propre rire est comme un oiseau aux ailes coupées, ne sachant pas s'il a le droit de voler. Tu as revécu des moments, rejoué des mots, comme si en les retournant suffisamment de fois, tu pouvais changer leur forme. Tu as posé la question qui secoue le cœur humain. Où sont-ils allés? Savent-ils que je les aime? Me voient-ils encore? Ce soir, le ciel te répond dans le langage de la compassion. N'aie pas peur de la tendresse que tu sens monter. Laisse-la venir comme la pluie sur une terre qui attend depuis des années. Écoute-moi attentivement. En cette heure même, celui que tu aimes, celui qui te manque, ce nom qui se forme au fond de ta gorge chaque fois que tu regardes la porte en imaginant qu'elle s'ouvre, celui-là est vivant dans la lumière de Dieu. Il n'est pas perdu dans les ténèbres. Il n'est ni à la dérive, ni seul. Il se meut dans un champ où le chagrin ne peut entrer, où la culpabilité ne trouve aucune porte. Et pourtant, parce que l'amour est plus fort que la tombe, il lui est permis de se pencher près de toi dans des moments qui scintillent, dans des signes qui frôlent ta vie ordinaire du bord du ciel. Le parfum qui vient et disparaît, des roses, du pain frais, un parfum qui lui appartenait. Ce n'est pas ton imagination. Le scintillement de la lampe quand tu prononces son nom, le frisson soudain qui te met les larmes aux yeux, le rêve où son visage est clair et sa voix est stable. Ce sont des pourtels. Ce sont des permissions de Dieu pour t'assurer que l'amour voyage. L'amour parle. L'amour tient ses promesses. Il t'est demandé de t'ouvrir maintenant. Pas seulement ton esprit, mais ton cœur. Allume une petite bougie, si tu le peux. Sinon maintenant, dès que cette nuit le permettra. Tandis que la flamme s'élève, murmure le nom de celui que tu aimes, et le nom au-dessus de tous les noms. Place un verre d'eau claire à côté de la bougie en signe de pureté et de mémoire, comme un miroir pour que la lumière y danse. 10. J'écoute. 10. Je pardonne. 10. Je suis prêt à être soutenu. Si tes yeux versent des larmes, laisse-les couler. Ce n'est pas de la faiblesse, c'est un baptême, c'est un autel que ton cœur construit pour que le ciel puisse s'approcher sans te briser de son éclat. Il y a une vérité dont tu as besoin, et je la dirai comme une cloche qui sonne,
jusqu'à ce que les murs du désespoir se fissurent. Tu ne lui as pas manqué. Écoute encore, lentement, pour que cela s'installe dans les endroits où la honte rongeait. Tu ne lui as pas manqué. Ce que tu ne comprenais pas alors, tu ne l'aurais pas compris même avec plus de temps. Ce que tu ne pouvais pas contrôler ne t'a jamais appartenu de le commander. Les mots que tu aurais aimé dire ont été recueillis par Dieu et livrés intacts, scellés du baiser de la miséricorde. Les excuses que tu ne cesses de répéter la nuit ont déjà été reçues dans un royaume où les rancunes ne poussent pas. Ton amour demeure, et c'est cet amour, non pas la perfection, non pas la performance, qui a franchi le seuil, l'a trouvé dans la lumière de Dieu et l'a enveloppé dans la chaleur que tu envoies encore à chaque soupir. Maintenant, écoute le message qu'il porte pour toi. Je le dirai tel que je le reçois, et tu sauras par le pouls de ton esprit qu'il est tien. Je ne suis pas parti, je suis rassemblé, je ne suis pas silencieux, je chante là où la douleur ne peut m'atteindre. Je te vois, je vois la façon dont tu ouvres le placard et t'arrêtes à la manche de ma chemise, la façon dont tu tiens la tasse que j'utilisais, la façon dont tu ris, puis baisses les yeux, honteux. S'il te plaît, écoute-moi. Sois doux avec toi-même. Vis, vis, vis. Je ne suis pas honoré par ton autopunition. Je suis honoré par ton courage. Je suis honoré quand tu souris sans culpabilité. Je suis honoré quand tu donnes, quand tu pardonnes, quand tu dors et laisses ta poitrine se soulever et s'abaisser sans peur. Je ne veux pas de ta prison. Je veux ta liberté. Je ne veux pas de tes cendres. Je veux ton aube. Garde mon amour, mais ne garde pas mon absence comme une chaîne à ta cheville. Avance. Je ne suis pas derrière toi où vit le regret. Je suis autour de toi comme le lever du soleil. Je suis devant toi, dans la bonté qui attend. Tu sens la vérité de cela, n'est-ce pas? Ta respiration a changé. Tes épaules sont abaissées. La pièce semble moins étroite. Quand l'amour parle depuis le ciel, il ne gronde pas, il répare. Quand l'amour appelle ton nom, il ne t'écrase pas au sol. Il relève ton menton pour que tu puisses voir un horizon que tu pensais avoir perdu. Il t'est demandé de faire un pas hors de l'ombre du chagrin et un pas dans la confiance. Non pas la confiance qui efface la mémoire, mais la confiance qui la rachète. Il y aura des signes qui suivront cette nuit, et je les nomme pour que tu ne les rejettes pas comme de simples coïncidences. Un rêve viendra où ses yeux seront clairs, et ses mots seront simples. Ce ne seront pas de grands discours, ce seront des phrases ordinaires qui luiront comme des braises. Je vais bien, je t'aime, laisse aller. Quand tu te réveilleras, ne cours pas vers le doute, écris-le. Garde-le. Dans les 3 jours, une lumière clignotera dans un endroit où elle ne clignote pas souvent. Une ampoule dans le couloir, un écran, un bout de bougie, le reflet sur une fenêtre. N'aie pas peur. 10. Je vois. Dans les 7 jours, tu remarqueras un parfum qui porte la mémoire sur son dos. Ne le poursuis pas, reçois-le. Dans les 9 jours, un message arrivera, par l'appel inattendu d'un ami, une page que tu ouvres sans le prévoir, une phrase qui te parvient avec le poids d'une réponse. Quand il viendra, ta poitrine se réchauffera. C'est ainsi que le ciel se meut à travers tes matinées sans alarmer tes voisins. Mais je dois aussi délivrer un saint avertissement, car l'amour ne réconforte pas seulement. Il protège. Il y a une voix de morosité qui a appris ton emploi du temps. Elle attend au bord de ta journée pour te dire que rien ne change, que tu es bloqué,
que tu devrais fermer les volets de ton âme et n'attendre aucun visiteur. Ne sois pas d'accord avec elle. Ne réponds pas à la tristesse familière comme si c'était une amie. Elle ne l'est pas. Quand la vieille culpabilité frappe, n'ouvre pas. Quand la vieille histoire demande « Pourquoi n'as-tu pas été assez ?» Ne t'assieds pas pour en débattre. Parle à voix haute, même si tu dois murmurer. J'annule cet accord au nom de celui qui m'aime. Je révoque la permission que j'ai donnée au désespoir. Puis place de nouveau ta main sur ton cœur et respire lentement jusqu'à ce que la paix te trouve comme un oiseau qui se souvient où tu vis. Il y a aussi un rituel pratique que tu es invité à accomplir ce soir, non pas comme une superstition, mais comme une prière physique. Remplis un verre d'eau fraîche et place-le près de ton lit. Avant de dormir, dis dans l'eau 3 vérités. Je suis aimé. Je me pardonne. J'accueille la guidance dans mes rêves. Au réveil, bois lentement le verre, comme si tu recevais de la force une gorgée à la fois. Invite la lumière dans ta journée. Si une bougie est possible, allume-la et dis le nom de ton être. Cher une fois, puis confie-le à nouveau à la garde de Dieu. Un petit acte peut ouvrir une large porte. Tu portes des questions qui brûlent comme des charbons dans ta paume. Aurais-je pu faire plus? Ai-je manqué un signe? Ai-je le droit d'être heureux sans le trahir? Écoute-moi, tu n'es pas condamné à une vie d'auto-interrogation. Le ciel n'est pas un tribunal où tu es toujours en procès. Le juge des vivants et des morts est ton père, ta mère, ton créateur, et la miséricorde est le vêtement qui ne quitte jamais ses épaules. Tu as droit à la joie. Tu as le droit de rire sans expliquer ton rire. Tu as le droit d'aimer à nouveau. Dans les amitiés, dans la tendresse familiale, dans de nouveaux commencements qui t'effraient et t'excitent. Ce n'est pas de la déloyauté. C'est l'obéissance à la vérité que l'amour se multiplie. Il ne s'épuise pas, il déborde. Si la solitude a été ta compagne, si les nuits sont longues et le téléphone silencieux, écoute la stratégie que je place entre tes mains. Quand la douleur monte, ne fais pas défiler sans fin le bruit des chambres des autres. Au lieu de cela, pose ta main sur ton cœur et dis « Sois avec moi ». Dis-le à Dieu. Dis-le aux anges assignés à ta vie. Dis-le à la communion des saints qui applaudissent quand tu dis oui à la guérison. Puis fais une petite gentillesse dans l'heure qui suit. Envoie un message de gratitude à quelqu'un qui t'a soutenu. Offre un petit cadeau. Parle doucement à ton propre reflet. Ce n'est pas faire semblant. C'est planter. Les graines deviennent des forêts lorsqu'elles sont arrosées de larmes fidèles. Tu as aussi porté un lourd manteau de culpabilité pour des mots prononcés avec colère ou un silence gardé par peur. Reçois ceci avec courage. Celui que tu aimes n'est pas lié par ces moments. Dans la lumière où il demeure, il voit tout ton cœur, pas ton pire jour. La douleur n'a pas de voix là-bas. Seule la vérité parle, et la vérité t'a jugé avec bienveillance. Pardonne-toi comme il t'a pardonné. Dis-le à voix haute si tu le dois, même si ta voix tremble. Je me pardonne. À chaque syllabe, des chaînes qui semblent soudées découvriront qu'elles n'étaient que des fils. Il y a une promesse dans le vent ce soir. Tu peux presque la goûter, comme la première goutte de pluie avant que l'orage n'adoucisse la terre dure. Dans les jours à venir, une porte que tu pensais fermée s'ouvrira avec peu d'effort. Ne la force pas. Tu la reconnaîtras par la paix. Une opportunité se présentera qui respectera tes limites, honorera ton chagrin et invitera tes dons. Traverse-la.
Dans les 14 jours, surveille le nombre qui se répète, 303 ou 444, sur les horloges, les reçus, les adresses. Quand tu le verras, fais une pause et dis « Je suis guidé ». Ces nombres ne sont pas magiques, ils sont miséricorde. Ce sont de petites tapes sur la fenêtre de Tats. Conscience pour que tu ne t'endormes pas au moment même où le ciel parle. Tu recevras aussi une invitation à déposer quelque chose, une habitude qui engourdit, une relation qui vole le souffle au lieu de le rendre, un schéma de pensée qui te fait sombrer dans des pièces grises. Le passé frappera, déguisé en confort. Sois vigilant. Toute familiarité n'est pas ton ami. Quand tu sens la vieille douleur t'appeler par ton ancien nom, réponds avec ton nouveau nom. Bien-aimé, choisis, protégé, fais appel à moi. Je me tiendrai à tes côtés. La peur a un son. Je sais comment le faire taire. La honte a un regard tordu. Je sais comment relever ton visage pour qu'il se souvienne du ciel. Pose de nouveau ta main sur ton cœur. Ferme les yeux un instant, là où tu es. Sens la chaleur sous ta paume. Murmure le nom de ton être cher, une fois de plus, non pas pour le ramener, mais pour honorer le fil qui demeure. Maintenant, murmure le nom qui est au-dessus de tout nom. Demande le repos. Demande un signe dans ton sommeil qui bénit plutôt qu'il n'effraie. Si les larmes viennent, laisse-les couler. Si tu sens un picotement dans le cou ou les bras, si la pièce devient silencieuse d'une manière qui ressemble à un sanctuaire, respire simplement. Tu es tenu entre les mondes, et pourtant tu es en sécurité. Il y a autre chose que tu dois entendre. Tu es autorisé à exprimer ta prière en public comme une déclaration de courage. Si tu le souhaites, écris une courte prière à la vue de tous. Honore ton être cher avec une ligne de gratitude. Confie ton cœur à Dieu avec une phrase. Fais-le non pas pour attirer l'attention, mais comme une petite pierre sur un chemin que d'autres pourront emprunter quand leur tour de pleurer viendra. Tes mots seront une lanterne pour quelqu'un que tu ne connais pas encore. Je vois une image maintenant, et je vais te dire ce que je vois. Une fenêtre la nuit. Ton reflet, ta main levée pour toucher la vitre froide. Dehors, une brève pulsation de lumière. Des phares de voiture. Une étoile découverte par un nuage qui passe. Et dans ce scintillement, une chaleur traverse ta poitrine, comme si une main pressait là de l'autre côté. Tu seras tenté de l'ignorer. Ne le fais pas, reçois-le. 10. Merci. L'âme qui remercie devient plus grande que le chagrin qui essaie de la contenir. Je parle aussi à la partie de toi qui est fatiguée de recommencer. Entends-moi d'une voix douce mais inflexible. Tu ne recommences pas. Tu commences plus profondément. Les racines que tu ne pouvais pas voir ont poussé dans l'obscurité. La foi que tu pensais avoir perdue a appris une force plus silencieuse. Tu seras surpris par ta propre résilience. Tu souriras un après-midi à quelque chose de petit, un oiseau se posant si près que tu peux voir le fil de sa plume, le rire d'un enfant dans un bus, la teinte exacte du ciel. Et le sourire ne sera pas suivi de culpabilité. Il sera suivi de gratitude. Et tu sauras alors que la résurrection n'est pas seulement pour la fin des temps. Elle se produit dans les cuisines, les chambres, sur les trottoirs et dans les moments où tu pensais ne faire que passer. Maintenant, un murmure prophétique pour tes prochaines étapes. Dans les 3 prochains jours, prends 10 minutes pour sortir au crépuscule. N'apporte rien d'autre que ton souffle et le souvenir de celui que tu aimes. Tiens-toi sous le ciel changeant et dis
guide-moi. Puis sois silencieux. Tu n'entendras peut-être que les bruits ordinaires de ta rue. Ne sois pas découragé. La réponse viendra plus tard dans la soirée. Une phrase dans un message. Un souvenir qui ressemble soudain à une instruction, une intuition qui ressemble à la paix à ta taille. Suis la petite instruction. Le ciel construit un escalier avec des briques de la taille de ta paume. Sur la blessure nommée solitude, je verse de l'huile. Sur la blessure nommée culpabilité, je pose une clé. Sur la blessure nommée désespoir, j'ouvre une fenêtre. Marche avec moi maintenant jusqu'au seuil du sommeil. N'apporte pas ton registre de tort. Apporte ta petite bougie, même si ce n'est que la flamme de ton intention. Si tu ne peux pas l'allumer, imagine sa lueur. Place ton verre d'eau là où le matin le trouvera. Prononce le pardon pour toi-même. Invite ton être cher à te rencontrer dans un doux rêve. Invite le Dieu qui a fait les étoiles à faire naître le repos dans tes eaux. Il est presque temps pour moi de plier cette partie du message et de la sceller avec une bénédiction. Mais avant de le faire, reçois la bénédiction qui t'appartient. Que ton cœur se souvienne comment être doux sans être brisé. Que tes nuits soient visitées par une paix qui ne demande pas la permission à la peur. Que ta maison soit gardée par des anges qui s'attardent au seuil et repoussent ce qui te nuirait. Que tes souvenirs soient lavés dans le fleuve de la miséricorde, te revenant non pas comme des ancres, mais comme des voiles. Puisses-tu pardonner les parties de toi qui ne savaient que te protéger par le silence. Que le prochain rire qui t'échappe soit sain et qu'il résonne assez longtemps pour convaincre tes os que la joie est permise ici. Je pose ma main sur ta tête maintenant. Sens-tu la pression calme, le silence qui vient comme une couverture fraîchement sortie du soleil? Reçois, reçois, reçois. Je parle de lumière à tes matins, de courage à tes après-midi, de sérénité à tes soirées et de doux repos à tes nuits. Je parle de retrouvailles, non pas celles qui traînent le passé dans le présent avec chagrin, mais celles qui permettent à l'amour de faire ce que l'amour fait. Atteindre, entourer, élever, rappeler. Tu es soutenu, tu es protégé, tu es aimé, plus que ton chagrin ne peut le calculer. Je roule les bords du parchemin céleste vers l'intérieur pour un moment, non pas pour le fermer, mais pour faire une pause. Si ton cœur est prêt pour la seconde moitié de ce que le ciel désire révéler, dis-le, et j'ouvrirai davantage le rouleau, et continuerai. Ouvre à nouveau ton cœur. J'ai déroulé davantage le parchemin céleste, et l'encre brille comme si chaque lettre était écrite avec le matin même. Tu es toujours appelé par ton nom. Celui que tu aimes, celui qui a quitté le poids du corps pour entrer dans l'absenteur de la gloire, se penche près de toi en cette heure. Moi, Michel, qui me tiens là où la peur est brisée et où la vérité demeure, je te porte maintenant son murmure. Le murmure n'est pas une exigence, c'est une bénédiction en forme de phrase. Écoute, ne laisse pas le passé enchaîner tes chevilles. Marche. Je ne suis pas derrière toi comme une ombre. Je suis à tes côtés comme un souffle. Si ta poitrine se serre puis se desserre, c'est parce que la vérité est entrée dans la pièce. Laisse-la faire. Tu n'es pas obligé d'être parfait pour être aimé. Entends ceci autant de fois que ton âme en a besoin. Tu n'es pas obligé d'être parfait pour être aimé. Tu n'es pas disqualifié par ton chagrin, par ton doute, par la façon dont tes mains tremblent quand tu tends la main vers la porte d'un nouveau jour. Le ciel n'est pas surpris par ton tremblement. Le ciel est ému par ton courage.
Si ce soir ressemble à un portail, c'est parce que c'en est un. Si ce soir ressemble à un test, c'est un test de confiance, pas de valeur. Tu es déjà digne parce que l'amour l'a dit et a estampillé ton nom de lumière. Il y aura des signes dans les choses simples. Ne cherche pas seulement dans le tonnerre, observe ce qui est petit. Cherche une plume là où il n'y a pas d'oiseau, une pièce de monnaie qui brille à tes pieds comme si le sol lui-même s'était souvenu de ta lutte et t'offrait sa faveur. Cherche la chanson qui joue 2 fois quand tu en avais besoin 1 fois. Le nom qui apparaît sur la page que tu ne voulais pas ouvrir, l'ombre en forme de cœur qui se pose sur ta table quand le soleil traverse un verre d'eau. Si l'horloge t'attrape avec 11-11 ou 22-22, fais une pause. Pose ta main sur ton cœur et dis « Je suis guidé ». Si les lumières clignotent lorsque tu exprimes ta gratitude à voix haute, souris. Tu n'es pas seul dans ta maison. La bonté te rend visite. Il y a des alertes spirituelles que tu dois suivre comme un gardien de ta propre paix. Quand tu ressens l'envie de t'isoler jusqu'à ce que ton esprit s'affaiblisse, ne lui obéis pas. La douleur qui exige que tu t'enterres n'est pas ton guérisseur, c'est ton voleur. Quand tu sens la vieille habitude s'approcher de ta soirée, promettant l'engourdissement mais livrant le vide, parle-lui avec autorité. Je choisis la lumière. Quand l'envie effleure ton esprit, parce que le rire de quelqu'un d'autre résonne de l'autre côté de la rue, baigne ton cœur de bénédiction, que leur joie augmente et que la mienne soit restaurée. La bénédiction brise l'épine dorsale de l'amertume. Elle fait aussi de la place pour ton propre matin. Il y a aussi un avertissement dans l'amour. Toutes les voix qui parlent de l'invisible ne veulent pas ta liberté. Certaines voix se nourrissent de la peur, d'autres commercent avec la confusion. Teste tout par la paix. Si un message emplit ton esprit de panique, s'il érode ta dignité, s'il exige que tu te courbes devant la honte ou une idole humaine, ferme la porte de ton cœur. Le Dieu qui a créé les étoiles ne te guidera pas par l'intimidation. Les anges assignés à tes jours ne manipulent pas. Tu nous reconnaîtras à la douceur qui te fortifie, à la clarté qui n'écrase pas. Ne poursuis pas les ombres pour des réponses qui vivent déjà dans l'espace tranquille en toi. Maintenant, tissons un rituel de souvenir et de libération. Fais-le comme tu le peux, non pas comme un fardeau, mais comme un pont. Prépare un petit tissu propre, blanc si tu en as un, ou de n'importe quelle couleur sobre. Pose-le sur ta table comme un champ de neige. Place une bougie en son centre et à côté, un verre d'eau claire, fraîche comme l'espoir. Si tu le souhaites, ajoute une petite cuillère de miel ou une tranche de pain, symbole de douceur et de miséricorde quotidienne. Écris, en quelques lignes, une lettre à celui que tu aimes. Écris comme s'il se tenait à ton épaule, car l'amour ne connaît pas de distance. Dis-lui ce que tu ne pouvais pas dire quand ta gorge était une porte verrouillée. Dis-lui ce que tu as appris depuis son départ. Dis-lui la gratitude qui arpentait ta poitrine. Puis écris une dernière phrase, même si ta main tremble. Je te confie à la joie de Dieu, et je me permets de vivre. Plie la lettre, presse-la contre ton cœur et place-la sous le verre d'eau. Murmure que la paix passe entre nous comme la lumière à travers le cristal. Si tu le peux, lis une simple prière en public. Oui, même en commentaire où d'autres cœurs pourraient la voir. Une phrase de remerciement, une phrase d'abandon.
Les mots partagés deviennent des lanternes pour des voyageurs que tu ne connais pas encore. Quand tu as terminé, allume la bougie et assieds-toi dans sa petite lueur honnête. Si les larmes montent, laisse-les couler. Tu baptises ton propre courage. Si une brise agite la flamme, alors qu'aucune fenêtre n'est ouverte, reçois-la comme un baiser du royaume où ton bien-aimé marche dans la splendeur. Si un souvenir qui te faisait mal arrive, remarque comment ce soir, il s'assoit calmement à tes côtés, comme s'il avait lui aussi été un peu guéri. Dis à voix haute, « Je me pardonne ». Dis à voix haute, « Je choisis la vie ». Dis à voix haute, « Guide-moi ». Chaque phrase est une clé. Tu entendras un déclic de serrure loin à l'intérieur. Maintenant, une promesse pour tes jours prochains, prononcée avec assurance. Dans les 72 heures, une gentillesse ordinaire te trouvera comme si elle était messagère. Le salut du voisin tenu une seconde de plus, le message inattendu qui répond exactement à ta question cachée. Quand cela arrivera, ne le rejette pas comme une coïncidence. 10. Je reçois. Dans les 9 jours, une porte que tu ne pouvais pas faire bouger s'ouvrira facilement, non pas par ta force, mais par ta fidélité à de petites obéissances. Ce peut être une conversation longtemps retardée, une opportunité qui vient à toi au lieu que tu la poursuives, une facture réduite, un cœur qui s'adoucit. Quand cela se produira, reste immobile un instant et bénis les mains invisibles qui ont soulevé le loquet. Dans les 21 jours, quelque chose que tu craignais de nommer sera enfin dit dans un lieu sûr, et le dire ne te brisera pas. Cela te libérera. Et dans les 40 jours, un schéma qui a tourné autour de ta vie comme une tempête fatiguée perdra son pouvoir, et tu le sauras parce que tu te réveilleras un matin et réaliseras que tu n'as pas invité cette tempête dans tes premières pensées. Marque ces jours avec douceur, pas avec désespoir. Les miracles poussent mieux dans des mains ouvertes. Tu te poses des questions sur la culpabilité. Ces éclairs de mémoire où tes mots étaient trop vifs ou ton silence trop long. Reçois l'absolution qui a déjà été prononcée sur toi au ciel. Tu as fait ce que tu pouvais avec ce que tu savais, et le reste a été réparé par une miséricorde plus grande que ton regret. Écoute à nouveau la voix bien-aimée, portée à travers moi. Je n'ai rien contre toi. Je te tiens. Je voulais ton bonheur quand j'étais là. Je le veux encore. Ne porte pas mon absence comme une punition. Porte notre amour comme une bannière. Si ta gorge se serre en lisant ceci, bois une petite gorgée de ton eau et laisse tes épaules tomber. Le pardon essaie de s'installer dans tes muscles. Je parlerai aussi à ton corps, car le chagrin vit dans les os. Place ta paume sur ton cœur et inspire pendant 4 temps. Retiens pendant 4, expire pendant 6. Fais-le 3 fois, et en le faisant, imagine que la lumière voyage avec ton souffle, touchant les pièces où le chagrin a empilé des boîtes contre les murs. Dis doucement, « Reviens à moi, paix ». Dis, « Reviens à moi, force ». Dis, « Reviens à moi, chant ». Ton système nerveux n'est pas ton ennemi, c'est ton instrument. Le ciel aime l'accorder doucement. Il y a des murmures prophétiques sur les relations et la provision auxquelles tu as hésité à faire confiance. Prends ceci comme une confirmation. Honore tes limites et ton oui deviendra un fleuve de bonne connexion. Quelqu'un qui était distant tendra la main non pas pour rouvrir une vieille blessure, mais pour y déposer une fleur. Reçois ce qui est sûr. Bénis ce qui ne laisse pas et laisse-le passer. Dans le travail et les ressources,
Attends-toi à un alignement plutôt qu'à une tension. Une petite idée que tu avais écartée comme trop simple reviendra et apportera avec elle un chemin. Suis la paix, pas la pression. Là où la pression crie, la paix fredonnera. Va là où le fredonnement grandit. Tu t'es demandé si tu avais le droit de demander un signe sans offenser Dieu. Écoute-moi. Tu es invité à demander comme un enfant qui fait confiance à la bonté de son parent. Ne demande pas pour contrôler. Demande pour être réconforté. Demande un rêve qui apporte la douceur, pas la peur. Demande une parole qui a du poids, pas de la confusion. Demande une rencontre préparée sans ta manipulation. Quand le rêve arrivera, peut-être avec une lumière de Porsche allumée et un rire familier, peut-être avec un jardin où toi et ton bien-aimé marchez sans vous presser. N'essaie pas de l'analyser jusqu'à la poussière. 10. Merci. Et écris sa vérité la plus simple en une phrase. Quand la parole arrivera, peut-être un verset remis par la gentillesse d'un étranger, peut-être une seule phrase qui te suit toute la journée comme un chien amical. Répète-la. Laisse-la tracer un nouveau chemin dans ta pensée. Je place un bouclier à ta porte. Ce n'est pas seulement de la poésie, c'est une protection. Si l'angoisse essaie de s'insinuer dans tes matinées, elle trouvera une sentinelle brillante qui ne dort pas. Fais appel à moi. Je monterai la garde pendant que tu prépares ton café. Je monterai la garde quand tu répondras au message. Je monterai la garde au moment où ton esprit avait l'habitude de sombrer dans le puits du « et si ». Mon épée est lumière, et la lumière dit la vérité plus vite que la peur ne peut inventer un mensonge. Si tu sens une soudaine fermeté dans ta colonne vertébrale un après-midi, souris. Tu es soutenu par un amour qui ne négocie pas avec les ténèbres. Il y a une instruction tendre pour ta maison. Choisis un coin, une étagère, un rebord de fenêtre, un petit endroit qui peut rester dégagé. Et fais-en un petit autel du souvenir et de l'espoir. Garde-y une bougie que tu peux allumer sans crainte, un petit bol pour quelques mots pliés, un brin de feuille ou une fleur séchée. Une fois par jour, pendant 30 jours, tiens-toi devant ce petit endroit et dis une seule phrase. Je choisis la vie. Si tu manques un jour, ne te gronde pas. Reviens simplement. La résilience grandit quand la honte n'est pas invitée au jardin. Tu as demandé une révélation qui ne soit pas générique. Écoute ceci, spécifique et simple pour que tu saches que je parle de ton vrai chemin. Tu entendras ton nom prononcé avec gentillesse dans un endroit où il était autrefois prononcé avec négligence. Tu trouveras une photo ou un message oublié qui te piquait autrefois et qui maintenant, étrangement, te réchauffe. Tu passeras devant une porte que tu évitais et, sans le prévoir, tu la franchiras avec paix au lieu de panique, comme si quelqu'un d'invisible t'avait tendu la main et l'avait tenue. Ce ne sont pas de grands feux d'artifice, ce sont de silencieuses résurrections. Compte-les. Fais-en la liste. Laisse-les te convaincre que le vent a tourné. Si le désespoir suggère que la mémoire est le seul moyen de rester proche de ton bien-aimé, réponds avec la vérité. L'amour n'est pas piégé dans le passé. L'amour est un temps présent. Quand tu fais une bonne action, tu le sens sourire. Quand tu choisis la patience, tu entends son rire au fond de ton esprit. Quand tu te reposes sans t'excuser auprès du monde, tu honores ce qu'il voulait pour toi-même quand il ne pouvait pas le dire. Parle-lui avec gratitude. Marche avec moi comme joie, non comme chagrin. Assieds-toi avec moi comme paix, non comme douleur. Tu sentiras l'air autour de toi s'adoucir. Maintenant, bénissons les endroits où tu te sens trop fatigué pour espérer. Je parle de renouveau sur les pièces de ta vie.
sur la cuisine où tu remues, et regarde dans le vague, sur le seuil où pendent les clés, sur la chaise qui se souvient de ta forme. Je bénis ton travail pour qu'il soit significatif, ton repos pour qu'il soit vraiment reposant, tes conversations pour qu'elles soient tissées de vérité. Que tes nuits cessent de répéter les pires scénarios. Que tes matins cessent d'emprunter l'angoisse. Que les après-midi qui ressemblaient à des déserts deviennent des oasis surprenantes où tu remarques la beauté. Oui, la beauté, comme une couleur qui sonne comme ton propre nom, enfin prononcé correctement. Si tu as peur de l'avenir parce que tu penses qu'il ne sera que répétition de pertes, reçois une prophétie qui change ta carte. Tu verras la bonté sur la terre des vivants. Pas une fois, pas comme un accident rare, mais comme un rythme. La bonté n'effacera pas le chagrin, mais elle le surpassera en nombre. Il y a un cercle de personnes que tu n'as pas encore rencontrées qui feront partie de ta guérison, non pas pour remplacer qui que ce soit, mais pour t'accompagner dans des pièces où tu ne pouvais pas entrer seul. Certains seront plus âgés et porteront une sagesse stable. D'autres seront plus jeunes et porteront un rire léger. Tous seront des cadeaux. Sois prêt à dire oui quand l'invitation qui ressemble à la paix arrivera. Quand la peur suggère que demander de l'aide est une faiblesse, réponds avec une vérité plus forte. Demander de l'aide est une alliance avec ton avenir. Prends un petit rendez-vous que tu as retardé. Envoie un message qui dit « Pourrions-nous parler ?» Remarque comment le sol ne s'ouvre pas pour t'avaler quand tu le fais. Remarque comment le ciel conspire pour te rencontrer quand tu fais un pas vers la vie. Maintenant, pour un acte saint que tu peux faire cette nuit, même avant que le sommeil ne t'enveloppe. Après que ta bougie ait brûlé un moment et que l'eau ait reposé sur ta lettre, lève le verre et, avec gratitude, bois-en la moitié. Avec l'autre moitié, trempe le bout de tes doigts et trace un petit signe de bénédiction sur le seuil de ta porte, sur ton oreiller, sur ta poitrine. Si un frisson parcourt ta peau en faisant cela, ne sois pas surpris. Le voile est mince là où l'amour est accueilli. Murmure le nom de celui qui tient les deux mondes. Murmure le nom de ton bien-aimé avec gratitude, senti agrippé. Puis allonge-toi et invite un doux rêve. Si le rêve vient, tiens-le doucement. S'il ne vient pas, tiens le silence doucement. Les deux peuvent être saints. Tu as demandé une bénédiction de renaissance, et je la dépose sur toi maintenant, comme l'aube sur un champ endormi. Renaisse à l'émerveillement, celui qui n'a pas besoin de spectacle pour croire. Renaisse au courage, celui qui te met debout au début de la journée et te maintient stable à la 5e heure. Renaisse à la tendresse, celle qui parle à ton propre cœur comme tu parlerais à un enfant au bord des larmes. Tu es en sécurité, tu es aimé, prends ton temps. Renaisse à un but, celui qui ne crie pas mais fredonne, te menant pas à pas vers les bonnes œuvres préparées pour que tu y marches. Laisse ce qui a été l'hiver en toi commencer à dégeler. Je bénis ta mémoire pour qu'elle garde ce qui est de l'or et libère ce qui est du gravier. Je bénis ton esprit pour qu'il pense des pensées qui construisent plutôt qu'elles ne blessent. Je bénis tes mains pour qu'elles fassent de petites choses fidèles qui deviennent de grandes miséricordes. Je bénis ta voix pour qu'elle dise la vérité avec gentillesse. Je bénis tes pieds pour qu'ils trouvent les chemins où se trouve la paix. Et si par hasard tu t'engages sur un chemin où la peur rôde, je bénis tes pieds pour qu'ils rebroussent chemin rapidement et sans honte. Que ton pardon envers toi-même soit la porte par laquelle le pardon des autres entre aussi. Puisses-tu ne plus jamais utiliser ta sensibilité comme une arme contre toi-même.
Puisses-tu ressentir la fierté silencieuse de celui qui t'a créé et a dit « Celui-ci est mien ». S'il y a quelqu'un que tu dois libérer, fais-le maintenant avec moi. Dis son nom doucement et ajoute « Je te bénis pour que tu deviennes qui tu deviens ». S'il y a quelqu'un que tu dois pardonner, même si c'est toi-même, dis la phrase qui vous libère tous les deux. Je te rends ta part et je me rends ma part. S'il y a une histoire que tu te racontes et qui te maintient petit, sors-en. 10. Ce chapitre est terminé. Pas déchiré, terminé. La page se tourne, le livre continue. L'auteur est bienveillant. Je prononce une protection sur le seuil de tes nuits à partir de ce jour. Qu'aucun cauchemar n'y pénètre. Si une vieille peur tente de parader, qu'elle trouve les sceaux, lumières allumées et les anges éveillés. Si un chagrin essaie de répéter son monologue, qu'il découvre que la scène a été démantelée et les sièges rangés. Le repos est sacré, qu'il en soit ainsi pour toi. Et je prononce une attente sur tes matins. Puisses-tu ouvrir les yeux sur une nouvelle phrase. Il y aura de la bonté aujourd'hui. Si les larmes viennent même lorsque tu espères, laisse-les tomber sur la phrase. L'encre s'étend, la miséricorde aussi. Il y a une dernière instruction, simple et douce. Tiens un petit carnet ou une page où tu notes les miséricordes. Pas un registre des échecs, mais une liste de lumières. Chaque fois que tu remarques un signe, une réponse, un soulagement, écris-le. Des nombres qui se répètent, des rêves qui apaisent, un rire qui sonne comme une permission, une facture moins élevée que prévu, une conversation qui atterrit en douceur. Ces choses ne sont pas petites dans le royaume. Ce sont des pierres sur un chemin. Plus tard, quand la nuit essaiera de discuter avec toi, tu auras un livre pour répondre, non pas avec colère, mais avec souvenir. Maintenant, approche-toi du bord de ce moment. Je me tiens devant toi, avec le rouleau céleste déroulé jusqu'à ses dernières lignes pour ce soir. La bénédiction de ton bien-aimé passe par moi une fois de plus. Je t'aime, vis. Quand tu souris, je brille. Quand tu te reposes, je me réjouis. Quand tu te pardonnes, je suis honoré. Nous nous retrouverons dans la joie. D'ici là, porte notre amour dans le monde, comme de la bonté. Laisse cela s'installer comme un manteau chaud sur tes épaules. Il est temps de sceller la grâce qui a été versée. Incline la tête si tu le souhaites, ou lève le visage. L'un ou l'autre est une prière quand le cœur est honnête. Je lève ma main droite, l'épée de lumière à mon côté, et je prononce une bénédiction qui ne peut être révoquée. Paix à ta maison, paix à ton esprit, paix à tes souvenirs, courage à tes choix, clarté à tes pas, compagnie sur ton chemin, provision qui respecte ta dignité, limite qui protège ta tendresse, joie qui revient et reste, pardon qui tient, espoir qui ne te met pas dans l'embarras, et amour, l'amour qui est l'architecture de tes jours et la musique de tes nuits. Maintenant, je rapproche les bords du parchemin. L'écriture lumineuse brille toujours sur ton nom, et elle brillera chaque fois que tu te souviendras de cette nuit. Je plie le rouleau une fois. C'est pour le repos. Je le plie 2 fois. C'est pour la protection. Je le plie une 3e fois. C'est pour l'accomplissement. Un ruban bleu est noué autour, la couleur de la fidélité. Je presse le sceau non pas avec de la cire, mais avec de la lumière, le sceau du saint qui ne te quitte jamais et ne se trompe jamais sur ton nom. Entends le doux déclic dans l'esprit lorsqu'il se ferme. Le message ne se termine pas. Il est gardé, il s'ouvrira à nouveau, chaque fois que tu en auras besoin, chaque fois que tu demanderas, chaque fois que des larmes ou de la gratitude
élèveront ta voix. Va maintenant avec un cœur qui se sait accompagner. Si tu le souhaites, laisse une phrase de prière en public, comme une graine. Si tu le souhaites, garde le silence comme un sanctuaire. D'une manière ou d'une autre, tu es vu. D'une manière ou d'une autre, tu es protégé. D'une manière ou d'une autre, tu es aimé. La nuit t'est amie, le matin prononce déjà ton nom. Moi, Michel, défenseur et ami, je retourne dans la clarté où je demeure, mais je ne quitte pas ton côté. Le rouleau est fermé au ciel et ouvert dans ton cœur. Sois en paix, sois en paix, sois en paix.